Roedd gan Noa a'i wraig 3 mab, ac roedd gan bob mab wraig. Roedd Noa a'i deulu yn bobl dda iawn. Doedd pawb ar ddaear ddim yn garedig fel teulu Noa. Penderfynodd Duw anfon llifogydd ar y ddaear, mwyn dechrau eto. Ond roedd eisiau achub Noa a'i deulu. Bydd hi'n bwrw glaw am 4 diwrnod a 40 noson, meddai Duw wrth Noa. Bydd y byd i gyd o dan ddŵr, ond byddwch chi a'ch teulu yn dal yn fyw. Dywedodd wrth Noa am adeiladu cwch enfawr o'r enw Arch. Rhaid i'r arch fod yn ddigon mawr i ddal 2 o bob anifal ar y ddaear. Aeth Noa a'i deulu ati i adeiladu'r arch. Roedd ganddyn nhw lawer i'w wneud, ac fe gymerodd amser hir iawn. Roedd pobl yn chwerthin am eu pennau. Pam ydych chi'n adeiladu'r cwch mawr yna? Dydych chi ddim hyd yn oed ger y môr. Dywedodd Noa wrth bobl fod llifogydd enfawr yn dod, ond wnaethon nhw ddim gwrando. Pan oedd yr arch yn barod, casglodd Noa a'i deulu 2 o bob math o anifal. Fe wnaethon nhw gasglu anifeiliad mawr, anifeiliad canolig ac anifeiliad bach. Ac anifeiliad a oedd mor bitw, roedd yn anodd ei gweld. Fesul 2 aeth yr anifeiliaid i'r arch. Ddeithon nhw o bob rhan o'r ddaear. Daeth anifeiliad o'r jwngl a'r anialwch, y dolydd a'r mynyddoedd. Daeth anifeiliad o'r môr ac o'r awyr. O'r diwedd, llanwyd yr arch a 2 o bob anifal ar y ddaear. Roedd digon o fwyd hefyd. Roedd pawb ar fwrdd y llong. O'r diwedd roedd nhw'n barod am y llifogydd. Funud yn ddiweddarach, dechreuodd y glaw dywallt o'r awydd. Clectiodd y taranau a fflachiodd y mellt. Daeth y glaw yn drymach ac yn drymach. Gorchuddiodd y dŵr y ddaear fel bod y tir yn troi'n gefnfor. Hwyliodd Noa a'i deulu, ynghyd â 2 o bob anifal, dros y tonnau yn ei arch. Cododd y llifogydd yn uwch, ac yn uwch, ac yn uwch, ac yn uwch. Roedd dŵr yn gorchuddio'r coed, a'r bryniau, a hyd yn oed y mynyddoedd. Cyn bo hir, yr unig beth uwch ben y dŵr oedd arch Noa. O'r diwedd, peidiodd y glaw. Aeth Noa a'i wraig allan ar fwrdd yr arch. Mentrodd rhai anifeiliaid i ymuno â nhw. Gwenodd pawb ar yr olygfa o'i blaen. Ar ôl 40 diwrnod a 40 noson o law, roedd yr haul yn tywynnu eto. Wrth i arch Noa hwylio yn yr heulwen lachar, dechreuodd y dŵr gilio'n araf. Un diwrnod, gwelodd Noa dir. Roedd y tir ar ben mynydd o'r enw Mynydd ar yr At. Angorodd Noa yr arch yno. Wrth i'r wythnosau fynd heibio, aeth y dŵr yn is ac yn is ac yn is. Anfonodd Noa golomen o'r arch mwyn dod o hyd i dir sych i fyw arno. Yr wythnos gyntaf, ni ddaeth y golomen o hyd i dir sych. Yr ail wythnos, dychwelodd y golomen gyda changen olwydd. Y drydydd wythnos, ni ddychwelodd y golomen o gwbl. Yn fuan, daeth Noa o hyd i'r golomen a digon o dir sych. Camodd oddi ar yr arch ac ar y tir. Fesul 2 dilynodd yr anifeiliad. Gweddïodd Noa ar Dduw. Diolch am ein hachub rhag y llifogydd mawr. Daeth yr anifeiliad o hyd i gartrefi newydd. A chymbo hir fe wnaethon nhw ddechrau cael babanod. Cafodd meibio Noa a'i gwragedd babanod hefyd. Tyfodd y babanod a chawson nhw fwy o babanod, ac ati ac ati. Ar ôl blynyddoedd lawer, roedd y ddaear yn llawn bobl eto. Roedd Duw yn falch. A ddawodd Duw na fyddai byth eto yn anfon llifogydd am y ddaear gyfan. Bob hyn a hyn, mae'n anfon enfys o gyneddus ar draws yr awyr, i'n hatgoffa o'i addewid.